Helo bawb, dyma Soni, croeso I ffilm Lladwy. Dwi'n Abertawe efo Sion. Sion, wyt ti dod o Gogledd Cymru? No, dwi o'r Gogledd yr Eiddio. Da iawn. Wyt ti'n siarad Cymraeg ers pan o ti'n blentyn? No, sori, mae Cymraeg wedi bod o amgylch fi o'r cychwyn. Be sy'n braf ydy, ella dwi'n mynd defnyddio fo gyn gymaint lawr ochra fan hyn. Dydy'r Cymraeg yn gryn a Abertawe, ond dwi'n gawad ffôn I ffwrdd o sgwrs yn Gymraeg efo teulu ac yn y blaen, ffrindiau, text a falle, mewn gret felly. Ond y gwaith dwi'n gwneud o fan hyn, dwi yn cael ei ddefnyddio fo lot amlach sy'n hyfryd. Pam penderfynus ti symud I Abertawe, lle mae dim ond 110 o bobl yma siarad Cymraeg. Felly, does dim siarad o gyfleoedd siarad Cymraeg bob dydd. Na, achos yn anffodus na, ond rheswm pam nes I symud lawr I Abertawe o Ynys Môn. Nath ymharda'r graddio llynaf o Brifysgol yng Nghaerdydd ac gafodd I swydd mewn un o'r ysbytau lawr yn fan hyn. Wedyn, dyna pam rhaid symud lle. Ac na ti'n iawn, dos am llawer o Gymraeg yn cael ei siarad yma, ond dwi'n lwcus dwi'n mewn swydd lle dwi'n cael ei ddefnyddio fo. Ac o bydd a hyn illa, mi welai rhywun sydd yn siarad lle maen nhw'n gofyn, wyt ti'n siarad Cymraeg? Yndw. Da ni'n cael sgwrs wedyn sy'n braf, mae o'n braf. Mae pobl, beth sy'n dda bod pobl gallu pigo fyny, pan dwi'n siarad Saesneg, mae pobl, mae gynnu fi'r acen Gymraeg wedyn. Acen Gymraeg! Acen Gogledd! Mae nhw'n pigo fyny sy'n wedyn, mae hwn yn gallu siarad Cymraeg gan I sgwrs. Ond mae lot o bobl pan dwi'n siarad Saesneg efo nhw, lawr fan hyn yn enwedig. Mae nhw'n meddwl, dwi'n dod o Lerpwl. Lerpwl! Achos mae'r acen Saesneg yn swnio rei debyg I ffordd maen nhw'n siarad yn Lerpwl. Lerpwl, Scouser. Maen nhw'n dweud, are you a Scouser? Yn unio. Mynd i'r joc, mae'n deitha nhw, iawn, mae'n deitha nhw. To get where I'm from, mae'n deitha nhw, de? When you get to the A55, turn left, don't turn right. Dyna mae'n deitha nhw. Ffio, ffydda'n well gen ti siarad Cymraeg neu Saesneg yn Cymru. Wel, Cymraeg, wrth gwrs. Mae'n bod yn dweud, cychwyn bob sgwrs yn y Gymraeg, ond yn aml iawn, os ydy'r person dwi'n siarad efo, os dyn nhw'n gyffyrddus yn sgwrsio'n Gymraeg, wel, dwi digon hapus siarad yn Saesneg efo nhw. Dwi'n meddwl, os am bai ar neb, os dyn nhw'n medru neu beidio, ond os oes rhywun sy'n dysgu, fel chi, dwi'n hapus iawn yn siarad Cymraeg efo nhw, gobeithio, gallu dysgu rhywbeth iddyn nhw o'r sgwrs. Dwi'n digon cyffyrddus yn y ddwy. Wyt ti erioed wedi breuddwylio am iaith Cymraeg yn dod yn iaith fwyafrifol yn Cymru a pham? Mae'n gwestiwn da ofnadwy, mae'n rhaid i ddweud. Fel rhywun sydd yn Gymru Cymraeg, lle. Dwi'n meddwl, da ni gyd, dwi'n meddwl, yn breuddwydio un diwrnod, sy'n ni'n gallu jyst cerad I fewn i'n siop, heb gorau poeni gofyn cwestiwn yn Gymraeg ac edrach yn hurt bost, di gofyn y cwestiwn yn Gymraeg a maen nhw'n sbio, pan nhw'n siarad yn hynny mi? Dwi'n mynd dach, I don't understand you. So'n gret, ne fysa o'n wych. Mae'n un o hynna, dwi'n meddwl, so'n gallu, dwi'n meddwl so'n gallu cyrraedd oes, lle fydd hynny yn bosib, mwyafrif, o boblogaeth o wlad yn siarad y iaith lle. Mae yna lot o bobl neu lot o waith I gael hynny wan, ond fel ni deitha chdi gynnau efo plant a falle, mae'r ysgolion wan, mae yna bwyslais mawr ar dysgu Gymraeg iddyn nhw, lot o swyddi, mae gallu siarad y Gymraeg yn gallu bod yn
sgil holl bwysig iddyn nhw, ynde. Felly, ie, sy'n wrth y modd, de. So fo'n hyfryd. Oes gen ti gariad sy'n siarad Cymraeg hefyd, fel ail iaith. Ail iaith. Wyt ti siarad Cymraeg efo di gariad bob tro, bob dydd? Yn anffodus, yr ateb ydy na, dwi ddim yn siarad Cymraeg efo hi. A nes i sôn am hyn gyna, mae hi'n un o hynna, mae'n gallu siarad y Gymraeg, ond dim yn gyffyrddus y siarad o, yn anffodus. Mae'n haws, i siarad yn Saesneg efo hi, ond mae'n defnyddio fo bob dydd yn ei gwaith. Dwi'n berffaith gyffyrddus, peidio siarad Cymraeg efo rhywun os dyn rhywun arall, dim o mwy gyffyrddus, ond weithiau, allan ei wneud rhywbeth yn anghywir yn tŷ neu rhywbeth, a wneud i ddeud rhywbeth yn Gymraeg wrtha fi, dwi'n gwybod wedyn os i siarad Cymraeg efo fi, dwi'n gwneud rhywbeth yn anghywir. Ond iera, oedd yn dweud, mae'n gallu siarad o, jyst dim rhy gyffyrddus, ond dyna di'r ces efo lot o bobl, fel ti wedi gweld, wrth gwrs, ar dy drafals, ynddo. Wyt ti'n poeni am diffod o iaith Cymraeg yn Cymru? Mae hwnna'n gwestiwn da, achos o lle dwi'n dŵad, di o'n rhaid i bod yn broblem, poeni am dyfodol y Gymraeg, achos dwi'n meddwl yn y gogledd, yn Ynys Môn a Gwynedd a balli. Mae yna gymaint o'na ni yn siarad y Gymraeg adra, yn ogystal â yn gwaith a balli. Mae'r plant, mae nhw wedyn yn mynd i ddysgu'r iaith. Ond beth sydd dda mae'r dalodd fel fan hyn rwan, mae lot o'r plant rwan yn dysgu fo yn yr ysgol, ond mae mama a tada nhw, mae nhw'n pwysio nhw, mae nhw'n tragwthio nhw i fewn i gweithgareddau yma balli. Ond mae dim ond 6 a 5 a 100 o bobl ifanc yn astudio trwy cyffwng Cymraeg. Ydy digon? Diolch yn ddigon, na, dydy o ddim. Ond be mae rhywun yn weld ydy, mae sgrifennu'r Gymraeg lot mwy cymleth na'i siarad o. Wedyn, beth mae lot o bobl, mae'n siŵr, maen nhw'n gweld o'n haws astudio a sgwennu pethau lawr yn y Saesneg, ond swn i'n meddwl bod yn ost hanner y 26% yna, tra bod nhw'n sgwennu'r pethau mae lawr yn Saesneg, swn i'n meddwl, maen nhw'n meddwl amdan be maen nhw yn mynd i sgwennu yn y Gymraeg, Wedyn, dwi'n meddwl, mae hynna'n beth, mae o jyst chydig bach yn haws, dwi'n meddwl, sgwennu yn y Saesneg. Ond yn ôl, i'r gwestiwn, y poeni am y dyfodol o falle, dwi'n meddwl, mae ysgolion a'r colega yma, mae nhw yn gwneud lot, dwi'n meddwl, wan i drio gwthio'r plant i ddysgu y Gymraeg, a dwi'n meddwl, allan ni weld twf, dros yr ddegawd nesaf, wrach, yn enwedig pobl ifanc yn dysgu lle, os maen nhw'n dysgu oed ifanc, maen nhw'n gofio fel lot haws ynddo. Y gobaith ydy, maen nhw'n mynd i'r gweithgareddau yma, lle maen nhw'n siarad efo pobl sy'n rhedeg nhw'n Gymraeg, ond lle maen nhw'n siarad efo'i gilydd hefyd, ffrindiau ac yn y blaen. Felly dwi'n reit obeithiol am y dyfodol lle beth o fod dysgu Cymraeg, mae rhaid i rywun fod yn amyneddgar, yn patient, achos mae o'n iaith gymleth i'w ddysgu, mae nhw'n dweud, mae'n un o'r ieithoedd mwyaf anodd i gael dy ben o'i amgylch o lle, yn enwedig, yr ochr addysg o bethau, ysgrifennu pethau lawr a falle. So, mae digon hawdd i ni siarad ond ydy efo'n gilydd, ond pan ti'n gorfod treiglo ac yn y blaen dyn chdi air. Mae'n gwneud i bobl grynu, dwi'n meddwl, wedi clywed y gair treiglo. Ond, dwi'n meddwl, mae lot o'na fo, i wneud efo hydar hefyd, siarad, iawn, mae'n anodd. Yn ysgrifennu, mae'n anoddach byth, ond, os wyt ti'n ddysgu fo, ac os ti'n byw yn y wlad yma, mae o rhywbeth sy'n holl hyfryd, ynddo. Fel ni dweud,
meddylia fan, sa'n ni'n byw mewn byd, lle ti'n gallu gyrraedd i fewn i siop yng Nghymru. Helo, sy'n mai, a ti'n gwybod, helo, sy'n mai yn ôl, de. A wedyn cael sgwrs bach yn Gymraeg. Mi'n gobeithio, sti, dros y blynyddoedd nesaf nhw an, mi fydda ni yn gweld twf, de. Sion, diolch yn fawr i ti. Wel, diolch i chdi, de. Ffordd efo fi hedwi. Ia, gobeithio da chi wedi mwynhau fideo hwn.